Singa mari dak sai biro na koi hana haibadagi moigi engineer do kano phone je switch off laigare adugi matung ina koi ban tawjabani jikse yaraktabadagi koi ban tawbani adugu akoi gi sarkar gi mayokdagi ju koi gi local gi haitare koi mari leina bajingna ju dum yaringe di fajana haibiraga tawbiraganda akoi gi sigi pun hauriba mayam je amtang di kano tawbiyu haidana tuba matam da haidana na lambi jangta sembiro haidana na aigi taraktage haijeri akoi je matam sunglep leptana changjangani jikse akoi matam leptana dum jing changjangani ba lambi je semdi bo tawdi bo sembi di bo gi aigi wafam da dina lambi je sangthok bosu yararoi moina chenni tawni na haraga sangthok leibadu jo koi yajararoi akoi banje sunglep leptana tawgani ji sunglep leptana dum tawgani ba natraga jo koi makha makha kom tawthorok bosu yari ba ji koi khang ma ngamaktre ba